Abiler, israf bataklığına düşmenin, hatta hayatınızdaki birçok yanlışa düşmenin çok temel bir sebebi var. Üstad Hazretleri hisler aklı örter diyor ya, bu ne demek biliyor musun? 3 günlük hesap yapabilirsin ama 30 yıllık yapamazsın demek. 3 günlük hesap yapalım mesela. Vur patlasın, çal oynasın, yedin, içtin, canın nasıl istiyorsa, nefsin ne arzu ediyorsa öyle yaşadın. 30 yıllık hesap yapalım. Bunların neticesinde manevi bir bürhan yaşayacaksın. 3 günlük hizmet hesabı yapalım. Hizmette işler nasıl dönüyor? Umursamadın. Köşede okumanı yaptın, namazını kıldın. Uhuvvetin önemini anlamadın, yanına kim gelirse muhabbet ettin. Bunlar 3 günlük hesaptır. Hayalhanemi nasıl daha uzağa taşırım? Mesuliyetlerimi sadece Allah, yani cümlem inşallah abes olmaz. Sanki haşa Allah bana veriyor gibi nasıl düşünürüm? Bunları düşünmedin de o niye yapmadı, öteki niye yapmadı yani? 3 günün hesabı olmaz mı? Ya Ömer yardım edecekti, Ömer niye yapmadı? Bak bu 3 günün hesabıdır. Ama ben onu yaptığımda zaten mücadele edeceğim, beni yoracak bir şey sevap değil midir, ibadet değil midir? Allah benden razı olacaktır. Bak bu 30 yılın, hatta 30 yılın üstünün hesabıdır. Hizmette 3 günlük hesaplar yaparsanız aklınıza gelen projelerde siyak ve sibak kavramını da düşüremezsiniz. Ama hep hizmeti omuzunuzda taşıyormuş gibi uzun süreli, uzun solukta hesaplar yaparsanız şu projenin şu an için gerçekleşemeyeceğini anlarsınız. Şu an için dedim. Belki 6 ay, belki 1 yıl. Bahçeye çıktık, oturuyoruz. Birisi dedi ki, ya canım dedi, tatlı çekti, profiterol çekti dedi. Abi ya, hemen yapalım bir profiterol dedi. Sürekli 3 günlük hesaplar yapan insanlar bunu bir aşkla, heyecanla söyler. Ama her hesabını siyak ve sibaka göre yapanlar, abi saat gecenin 2'si, kakao yok, profiterol yapamayız der. Bu yüzden konuştuğumuz projeler karşılık bulmuyor ve hikmetsiz oluyor. Bu yüzden konuştuğumuz projeler uzun soluklu olmuyor. Bu asrın insanının en büyük zaafıdır. 3 günlük hesap yapar. O 3 günü 3 saatte 3 dakikada. Girersin mutfağa. Dersin ki mutfak senden sorumluydu. Hani bu çay ocağını bir temizleyecektin. O da der ki ya dün temizleyecekti ama o temizlemedi der. Bak ne kadar basit değil mi çözümü? Bir gün geçmiş. 1. Mesuliyet zaten sende. 2. Sen demek 3 günlük bir hesap yapıyorsun ki onu hala o temizleyecek diye düşünüyorsun. Senin onu temizlemez sevap mı değil mi? Peki sen onu sürekli temizledikçe bir yerde birileri görüp seni örnek alacak mı, almayacak mı? Ya basit bir düşünce değil mi? Çok mu zor bir düşünce? Ama işte 3 dakikalık hesap yapan insanlar bunu kaçırıyor. Bu kavrama analitik düşünce de diyebiliriz. Olur mu? Analitik düşünce bir şeyi siyak sibağıyla, bütün parametreleriyle düşünmek demektir. Öteki de ancak dar bir düşünce olur. İsrafın da en temel sebebi bu. Ya şimdi benim olsun yeter. Ya şimdi şunu bir yiyeyim yeter. Ya şimdi üst üste gezeyim, bu bana yeter. Anlık hesaplar, farkında mısınız? Bizim muvaffakiyetsizliklerimizin en büyük sebebi de bu. Projelerimizin isabetsiz olmasının da en temel sebebi bu. Niye? Siyak ve sibak ilişkisini geçmişten geleceğe doğru ancak kafasında yoğuran bir insan isabetli projeler ortaya koyabilir. Benim üniversite tercihimi edebiyat öğretmeni bir amcam yaptı. Niye ona yaptırdı benim annem babam? Çünkü bu mesleğin içerisinde ve tezgahından çok insan geçmiş. Meselenin siyak ve sibakına hakim mi? Hakim. Bizim akrabalar içinde çoklarının tercihini yaptı. Sadece tercih değil, eğitim durumlarına da çok yardımcı oldu. Neden? Meseleye hakim, siyak ve sibakına hakim. Bunu çok merkeze koyun. Nefsimizin desilseleriyle 3 dakikalık, 3 günlük, 3 saatlik hesaplar çok yapıyoruz. 30 yıllık, 300 yıllık, sonsuzluk hesaplar yapamıyoruz. Sen o 3 saatlik hesapları yapa yapa kalbini beter ettin. Ne feraset kaldı, ne basiret kaldı. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Dünya sende an gibi oluyor ve olay şuna geliyor. Ya dünyayı da yaşamayalım mı? Ahiret zaten elde edilir oluyor. Neyin hesabı kaçıyor? Sonsuzun hesabı kaçıyor. Anladın mı nasıl kaçtığını? Vallahi böyle kaçıyor. Bu adımlardan dolayı kaçıyor. Sizler aldığınız mesuliyetlerde ben ve Allah. Alem sözünü tutmadı mı? Tutmadı. Sırtını döndü mü? Döndü. Seni yarı yolda yapacağım dediği şeyleri yapmamazlık etti mi? Etti. Ya tamam da bunları kim yarattı ya? Perdeleri kaldırınca kim yaratıyor? Allah yaratmıyor mu? Niye? Seni daha kemal noktada görmek istemiyorum. Evet, sen burada da meseleyi Allah'a bağlarsan, burada da aldığın verdiğin nefeste Allah dersen, burada da ya Rab ben anladım ya. Sen beni böyle de deniyorsun ama ben senden biliyorum ya Rab dersen, İhlası elde etmiş olur musun, olmaz mısın? Peki ihlas şu yaşantımızdaki meselelerimizin tamamının özü değil mi? İbadetin bile ruhu ihlas değil mi? İhlaslı bir dirhem amel, ihlassız batmanlara müreccah değil mi? Sen onu kaçırıyorsun ama. Börek mi yapıyorsun? İbadet neşvesiyle yap. Bizim gönlümüzü hoş etme değil. Ya vallahi böyle razı olur. Allah onların gönlünün hoş olmasından razı olur. Çok önemli bağlantılar. Bak ben anneme mesela buraya çok defa yemek yaptırdım. Her seferinde dedim. Bak anne, oğlunun arkadaşları diye yapma. Onlar ilim talebesi. Öyle yap diye. 3 günlük yaşayıp sonsuzu unutan insanlar israfın bataklığına düşerler. Zaruri olmayan durumlar artık onlar için zaruridir. Yazlık almak, kışlık almak, tatile girmek. Benim evimi dizmemde yan komşumla yarışmak. Değil mi? Bunlar zarurat oldu. Ne yapması lazım? Helalin dışına çıkmak zorunda. Helal parayla bu elde edilebilir mi? Edilemez. Peki helalin dışına çıktık, tamam. Neyi feda edeceksin? Ahiretini feda edeceksin. Çok güzel. Çağır öyle insanları. Abi senin ders dinlemen lazım ya. Şu iman derslerini dinlemekten daha önemli hiçbir şey olmadığı kanaatindeyim.
Şu dünyada. Benim zannımca gayb perdesi yırtılıp açılsa insanlar şu dersin 1 dakikasını dinlemek için bütün dünyamı feda ediyorum diye sıraya girerler. Benim kanaatim bu. Şu okuduğumuz dersleri yani. Çağırdın. Nasıl cevap alıyorsun? Abi derslere gelmen lazım. Çok önemli. Kardeşim bildiğin gibi değil. Dünyam çok yoğun. Hemen yap tespiti. Bataklık içine çekmiş. Çıkmıyor. Peki bakalım o yoğun olan dünyalar. Şimdi ben bir hatıra anlatacağım. Sizin de çok hatıra kafanızda canlanacak. Bir haber okudum. Çocuğuna sünnet düğünü yapmış. Sünnet düğününün bedeli 120 milyar. Bu eski zamanın bir haberi. Şimdikinin 120 milyarı değil. Peki ne demek bu? Dayayacaksın, döşeyeceksin, alacaksın, edeceksin. Borca harca gireceksin. 120 milyara sünnet düğünü. Peki soruyorum size. Şimdi yapma amacımız ne? Sünnetin yolunun bu oluşu değil mi? Ama burada sünnet kalmamış ki. Sünnet ne demek? Efendimizin hayatına ittiba etmeye sünnet demiyor muyuz? Burada sünnet kalmamış. Şimdi mesela birçok kardeşlerimiz evleniyorlar değil mi? O evlilik içerisinde neye giriyorlar? Yarışa giriyorlar, yarışa. Alemle yarış yapalım. Bizim evimizdeki mobilyalar ne olsun? En güzeli olsun. Tamı olsun. Borçlara giriyorlar, harçlara giriyorlar, minnetlere giriyorlar. Ama sen evlenirken ve eşini isterken Allah'ın emirleri Efendimiz Aleyhisselam'ın kavli yani konuşması sünnetiyle ben bunu istiyorum dedin. Ama sen sünnet bırakmıyorsun ortada. Sünnette bu yok ki. Bu ne biliyor musun? Evindeki mobilyayı, çay, çorba, çanak desenini putlaştırmak demek bu işte. Bu demek. Manen içinde tablo yok. Manen içinde dekor yok. Değil mi insanın bakınca gönlünü hoş edebilecek? Manen içinde izleyebileceğin güzel hikayelerin yok. Ama evdeki bütün dekorlar içinde olmayan dekorların sanki alternatifi gibi. Kim sundu bu alternatifleri sana peki? Sünnette böyle değil çünkü. Sünnette böyle değil derken evinizi kötü yapın demiyorum. Yapın ya. Allah vermişse en güzelini yap. Yarışmayın diyorum. Borca girmeyin diyorum. Şu faiz belasına bunun için bulaşmayın diyorum ya. Zaten evliliklerin ilk haftaları o canım cicim ayları denen aylar sahte aylardır. İnsanlar ilk bir haftada dostlukları baki kalabilir mi? Evde bir dostluktan ibarettir. Hayır. Dostla yol yürüyeceksin, kavga edeceksin, tartışacaksın. Gerçek yüzün öyle ortaya çıkacak. İnsanlar o ilk bir hafta gibi zannediyor. Orada aldanıyor. Bütün değerlerini, dikkatlerini evin malına veriyorlar. Sonra ne oluyor? Malın sana verebileceği mutluluk ne kadar olabilir? En güzel arabayı alıyorsun, bir ay sonra sıkılıyorsun. Öyle olmuyor mu? Ne kadar sana mutluluk verebilir? Onların da mutluluğu yitirince ne oluyor? Birbirinizi yemeye başlıyorsunuz. O yüzden ben yine bir kardeşimle yeni evlenecek konuşma yapıyorum. Sakın diyorum, sakın, sakın. Duvarını boyadın mı? Boyadım. Halını koydun mu? Koydum. Tamam bak. Girme borca harcaya. Oldukça yaparsın. Oldukça yaparsın. Bir de kalabalık aileler. Ben diyorum ben nikah yaptım memnunum diyorum yani. Bir düğün yapmadım. Sana da önerebilirim diyorum. O da aynı şekilde şimdi ona adım attı. Gerek şöyle yok yani nikahın amacı etrafa duyurmak. Doğru mudur? O etrafa duyurma vazifesi de sağlanıyorsa nikahta insanları mutlu etmek için ahiretimden çalıp borca girmeye bence hiç gerek yok. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.